Ani tunda ongeran muziki. Kecheng serikali ni koui. Ko ne kakobit kou nonito ongeri. Ak is keng'otong'oti ak echek keleni ro monastenyo, monastenyo, no kitu ne Bible. Ala ne okoi. Kosoman ale amu nan kebe ma sait age kotom kinyony, komotom kinyony chekobo emet, chekobo utwet. Kimache kemuiten ak keket emoni. Kot kotoretech Kamuktaindet kosiong. Mabeku kenyisiek 2 kosiong emoni. Ak ketien. Akoi yu. Kitieni akoi yu. Okase buch. Ile olele ng'wang kodakat werin, awar ongen wering'wong. Mo kino, are ng'wong kibachini ro. Ak ongen ole Ng'atip komie. Shida kidogo tu kole kemi yon ak echek, kimi yon ot Melli ak wajumbe chu okot Ndindinyi. Bichu ko sharp nea. Sharp. Ketie, kou ole tie chakai ak pambanik ak lumeiwek ak tolochik kimonjogut. Tie ne kimonjogut ako? Telele kimonjogut ne? Kimonjogut ko lazima koti chakai. Kokakirat ak nengek, ak kwesta, ak mnyorbai. Lakini ole katelelen chakai ko mamukenik ak tolochik ak kemalis ak tererik ak kesiebis amarobonis ko kimonjogut karnani mi barak. Ko echek wajumbe ko ki chakai kion kimuguleldo. Lazima ketichich. Kokwek raia ko lumeiwek ak tolochik che tie amalul ko. Ak keribes ak komalmale chepyosok amakitin robongo. Ala no kwek. So, kosomok an ale kimine komie, ako kiribe komie. Amakilelen any, akot makosa che mi komakilelen kituche, kimwoe yo mi makosa kidogo che kabit kelen. Mara kitam ko kiboisie ng'alek. Ak kele kiruwe cho. Makisire cho. Etani che cho. Ala kimakomi etanaik eng college. Kele etanaik cho. Makitye cho. Lakwa. Keribwok emet, asi eng kenyisiek 5, ngobegu kenyisiek 5, komasasech bororiosiekab Kenya kole kikikoi bichu kandoinatet kosindan. Ole yoe koterekta. Kimoche eng kenyisiek 10 che kitore kandoinatani, ko ndamondoi kiten kole, ko betut ne kakisom kowek. Komwoe bororiosiek alak kole ongowek amun kikosob emet eng kartab bichu. Ala no che kitupche. Makimoche kewechowech karon kobore takemwa kiy kele korotwek chon kikaba kobar serikali. Kimoche kerib ak keng'alal boisiek ak keng'alal wajumbe ak ketet kokwo lain. Ko kai kifaulen eng kenyisiek 5, kolelen biik kokoi kosekyi. Ko ngekwere nebo 10, ko ndo lelen kora kole katatakong'et, komaesio chi, lakini kele songomanda kiten kitile kwo sang ak ketil konyon. Ketil kwo sang kiten, kochesan kora komaking'usu konyo ko. Ko ngeng'us konyo ko, kolelen boriet okoin amun kikochop emet kokararanit. Kongoi mising, sikoberurok Kamuktaindet. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Ng'eno.